Kaji shāda kakhane sāga. Sunday school kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Aja April khaying kachāngwui fasting hi ithum khangachā second Saturday li maningla, kha Good Friday li sāhaora. Good Friday hi April wui tarik 18 shoka. Atamna khangachā atam 7:30li haophok papamra. Chieina yarui saikorali church na welcome sādalei kaji hi hāngmingaina. Ara Easter la nganaihaowa jihaokida church wui shong eina member kachivali thāda phungngai, ichichāshiwui chikhur chi sāmathāmikhavai saklāk eina kapona. Easter Sunday thangwon hi rikahik leira, chieina rikahikli zangkhangai leiakha, lairik kapida eina church li certificate li kapikhami information chiya avāva aming, tangwui, date of birth, hibing hi zanglaga church wui office li rāmisangpaira. Kala yaruili thāda phaningngasakngai, Easter thangwon ishi kum kachida laa ngahān leihaokida, ajakumla khangachā laa khangahān leipapamra, achonangla chishatmeida, latluida tang kachivana participate sākhavai hāngmishitli, Khokharum Laali KL number 16. Khokharum Laa number apa 16 hi ngahānki kajina. Chieina hi tang kachivana participate sākhavai khangathong milāklu kaji hi pongngai. Ishi William Pettigrew Memorial Hall hiwui vang eina ara ot mangāla ngachān mamanda ishi phāmeikap kaji apong chi machuklui machuklui jilaga crate kasem hina phāra da crate hi apong ngatei ngateida eina semhaida lei. Church wui Pettigrew Hall hiwui vang estimate chi chunghaokida crate khare china super crate da semhaida lei. Hinava lakh 4wui atung eina khamibing china crate, super crate chili zangki kajina. Crate A li zangki kajibingna lakh 2 kala chiwui atungbing, crate B li zangki kajina lakh 1 thing 50 chiwui atungbing, crate C li kazangbingna lakh 1 kala chiwui atungbing, crate D na thing 50, chieina crate E na thing 25, crate F na thing 10, crate G na thing 5 kala chiwui atungbing da hithāda leida khaleina. Sākhali phaningakha William Pettigrew Memorial Committee bingna khamachuk athishurda sākhali mi akhana thing 50 lakh 1 da kashok chi kasak kasaka. Kha zingkum khani kathum, zingkum mati hiwui alung hili teomeimei teomeimei eina mikahaiakha, mishap sārlei kajiwui kashi shitkasang kala kachihān chi leihaokida member bingnala sharuk kakhui miserlu kaji hi saklāk eina yaruili appeal sākhangaina. Arui hi ishi Phungyo Baptist Youth Society achonang Prayer Mountain li April 1 to 5 ringphālāk eina youth camp vākasā samangaira. Chiwui shilāk kahai report arui mikhavai atam, thānmiwui atam pokhuilaga report chiwui vang atam midalei, atam chi kharā khuimidalei. Shi, atam mazangla, kachā kawui mikhavai sāga. Ithum hānghai thāda Phungyo Church wui first fasting li seihā sāsangkahai, kala chiwui eina sārāshungda, ithum April 1 to 5 hi ringphālāk eina youth camp vārungkhuiya, date 1 to 5 na. Chili ishi campers mangna 82, 82na campers sāda rai. Thāda ngarumkahai hi apong chungkha eina tamkhuikhavai, shikhuikhavai ya camp sālāka kaji hi rilāk eina chi hāngngai. Varena ungshung khangasakna, Vareli masotmilākda leiya. Pastor na thāda deacon, church members saikorana apong kachungkha eina ngachonmi kho, seihā kasā eina, or learn einala apong aning vāshungshungda ngachonmikahai saikorali ningshishiya kho kaji hāngngai. Hili mi arui maming tsin sālala ningshi zangser kahaina kaji hi thāda count sāmilu kaji ishi Youth Society wui chong eina hāngngai. Hili resource person sāmikahai, kala kitchen department li ngachonmikahai, leader sāmikahai, kala program li sharuk ngatei ngatei khuikahai saikorali, nathumna raihaosangkahai saikora khamathā chi athei matheilāka kaji ishi Youth Society wui kachihān, kala ithumwui expectation kha kaleilākda lei kho. Arui hāngkahai thāda hi shilāk kahaiya report na. Atamla zanghaokida, atam maleithukida, shilāk eina chi khami sāna. Ishi youth katongkhana ningshina sāhai ko ithum zatpao kida lei hapta kachāng hili ithum campers bingwui vang follow up la. Achungkha ithum campers bingli promise sāhaida lei, teomeithuida follow up hi chishat maningakha chiko shikada sāra da. Theijingshungkhavai, fulfill sākhavai ithumlila ngachonmiluishitlu kaji hi hāngluishinngai ko. Hi, araba ithum kashok eina hi, hili report la zangda lei. Teomeikha ithum achiwui, ishiwui camp 42nd kakashunga, 42 kakashunga youth camp na. Thāda hili ithumna newsletter feed wui mong eina teomeikha report la report, newsletter feed la feed da semhaida lei. Hi araba kashokli ithum members bingli yaomira. Hi hāngngai ishi khanuithotbinga phone li thāda kateokha yangmi sāngai. Yangkha hi ava avābing bingli first priority milaga hi kapāmilu, hili zangserda leiya. Achikum ishiwui theme, youth camp wui theme na Matthew 18 wui 12 li pheisin sālaga sāya. He left the 99 for you da. The you pa chi nashinao sāsāpai. Shimānkahaiya mi pa chi, shimānkahaiya mi pa chi, naongarā pa chi, aja nashinao sāsāpai, iwui athua sāsāpai. Thāda hili newsletter feed wui amingna 99 and you da phoklaga newsletter feed akha semhaida lei. Thāda araba ithum ringphālāk eina shok atamli yaomira, hili yangmikha, thāda phaptākhamei chi hili zangsāra. Saikorali ningshira. O Proholi ningshimilu, amingli ngakaolu, awui otsak yurbingli theingasaklu, ali laa sālu, ali sochikap laa sālu, awui matakhak kahai otsak saikora hāngmilu, awui kathara mingli tekmateiranu, Proholi kaphābingwui ning mathānranu. Yarui saikorali hallelujah. Arui ngathor kharing kachāngwui khare Sunday ngathor rāngarumkahai ithum saikorali ringkaphā salam khami ngasoda welcome sāda leiya. Kala hili marāzangrarmada media wui through eina live eina yangda khalei nathum saikoralila welcome sāda lei ko kaji hāngngaiya. Aja ishi ngathor hi, ishiwui VA, Reverend VA Ayo, ishiwui Finance Secretary TBCA ana matuimira. Ithumwui khokharum hi maron maron zatda khavai sāsa. Thanmi, HA Lingsangmi ina sāmira. Kala ithum saikorana ningkalaga KL number 462 hi sāngarumsa. Kala haophok seihā hi Chingri Sem Chiphangna kharā sāmiranu. Ithum saikorana ningkada KL number 462 hi sāngarumsa. Kala hi, ishiwui pastor nala atam kakhuiranu. sāsa. Kazing alei kasā Āva Varivara, nali ningshiya. Sunday ngathor service khorumshimli tharnāmikahai chiwui vang, kala Varivara ithumna khorumshimli nali chān kharāna. Varivara nana sokhami atam pung sāngasakmilu, service li zangkida khalei athumbing kachivali Varivara nana shichinmilu. Nawui manglā china zangmida kasāsā kachiva Varivara nana ningthek ngateipai sāngasakmilu. Mataimeithuida Varivara, matuimikida khalei awui tungli, nawui kharing kathara tui chi ngarakzak kashunglāk eina matuishap khavai, Varivara nana ali pangshap sangmilu. Kala Varivara, nganākhuikida khalei ithumbingli Varivara, nawui manglāwui khanā phonmida Varivara, nganākhuida otsak eina sāshokshap khavai, Varivara nana ngachonmilu. Kala Varivara chimang maningla Lord's Supper la khuikākida leiya, Varivara khamashunga ngarumsak, kala sokhami ngarumsak ngasākhavai nali khangachon poda leiya. Service haokaphok eina haophoklaga Varivara, katang eina tangda nawui ngayurkhami chi leimichinglu da ithumli thilaga ngatangkhami Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ithumli kachāng kathum phālāk eina nganaomilaga kachāng khamateli rāthansangmi kahaiya Varewui mingli. Hallelujah! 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 Arui ngathor Prohowui shimli rāzangkahai manglā saikorali samkhangarok katui hānghaira. Sakmai katongali machithei sārala, arui ngathor church ot mangāli matuimi khavai, kala sharbawui otsin singkami khavai, kachiham tharan mathān tutup eina khuimi khavai rāda khaleiya ojā, ithumwui khayāshipaiya association wui finance secretary sāda khaleiya V.A. Ayo, kala arama ithumli special member sāmikida khaleiya Madam Pamli ningshilāk haira kaji hi hāngngai kasāna. Ithum seihā sākhavai khalei khalei, ithum seihā sākhavai sāusei. Rimeikapta April kachāngli kapharābing vang ithum seihā sākhavai sāusei. Chieina April kachāngli kapharābingna nathumwui khalei pam chieina khanganing kāmilu, laga nathumwui vang ithum birthday laa chi sālaga honda seihā sākhavai sāusei. April kachāngli kapharābingna kachichāwui khalei pam chieina khanganing kāmilu, ithum nathumwui vang birthday laa sālaga honda seihā sākhavai sāusei. Ishi laa thanmibing china laa chi, birthday laa chi kathānmikhavai sālu. Seihā masāranglaga, Bible tuipam akha pālaga, ithum seihā sākhavai sāsei. Laa mashing 71wui 6 chi pāke. Psalm 71 wui verse 6 chi pāke. Kapharā eina thuida ina nali shaipama. Ishāvāwui naopam eina ili khuikhami chi nana. Ina masot mishon kaji chi nawui punglina. Avawui naopam eina khuikhami chi Prohona. Kha aja nana ningshaida khalei chi khipāli khala, kala aja nana masotmida khalei chi khipāli khala kaji hi ina nathumli khangahān eina ngasoda seihā sāusei, seihā sāsei. Varivara nawui kharing lungli nana sākhare kahaiya. Nawui zakyui khuida, nawui ningchukla, pāngthemla zanglaga, manglā eina tangdala sangmilaga, Varivara ithumli nana sākhare kahaiya. Psalmist na hānga, iva nali ningshaiya da. Ina masot khami chiva nawui pongli da hānga. Aja Varivara April khaying kachāngli kapharābingna chithāda leira da i shitsanga. Ashee nao china nana ruikhuimilaga, pheithei pāngthei reisang ngasakhaowa da, rarsang ngasakhaowa da, haksang ngasakhaowa da, otpamli chipam mihaowa da, singkhangai chi singkhui ngasakhaowa da, nawui eina reitui kahaiya mirin khipākhana maringranu. Kha Varivara reisang, rarsang, haksangda, singkhuida chipam kahai chi nanei da nali chihānthitranu, kala masot mikhangai chiva namangli da chithāchingranu kaji hi April khaying kachāngli kapharā athum saikorawui vang Proho nali pokhamina. Okathuina, okathui khangachāna da kashi chili ya chikahaiya mirin maringrākranu. Kha nana khipākhala da theikazak haowa da makaphā chiwui eina yāmda okathuili okthui sālala, makaphā chili mangarumla Khristawui vang shākhi kasā mi avazung sāranu. Ningshilāk haira. Nana mikahaiya ot mangā leihaowa da, mirin atam ngarit kasei sangkhami, singkhuilāk theilāk eina singkhuida, sākhangai saikora haihailaga, mirin khamiya Varivara zingkum hiliya, nana sāngasakkhangaiya ot mangā chi ngachankhuiluishitranu. Saikora hiwui vang, akhana akhali pomilu da kakaso Varivara, kala ithumli leishida mingzai khangasaka Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Yarui akhon shokda seihā sākhavai maram khani ina hāngga, laga ithum chiwui vang seihā sālaga khanaowa chiva ithum ina maram chi mahāngluila hāngmamānda seihā sākhavai sāsa. Saklāk kahaiva Tangkhul Shanao Longwui mi nganing kapangkhuida khalei atam hili ithum thuklāk eina seihā sāsa kaji hāngkhangaina. Kayākha mashungkhala ngaririk kahai, i horzak kahai, i matheimana. Kha aja eina tangda ina kathei kashā kala pao samphang athishurda Manipurli leida khaleiya Naganaobingna chotmeida kapda khalei akhava ithumwui CSO li kala Frontier Organization li thānda khaleibing, longnaoli thānda khaleibing hili pheisā kasingbingna tui mamathākhamei eina hāngsa jiakha, ithum Nagali maleikashibingna lupā eina rāhaisangailaga, athumwui mi chi hailaga, ot kasā atam tharan, lupā kasingva, Nagali maleikashivanava, awui sākhiva sākhuilaga, ithum Naganaovali shaishing sākahai kaji hi, hi maram akhana kaji hi pao samphanga. I mashungda leira da kakhui chiwui vang eina kahāngna, horzak kahai ina matheina. Ara 8 li vālaga 12 li ungkida khalei, Sinakeithei kazipkida khaleiya Tangkhul Shanao Longwui kazip hili, iwui group li, WhatsApp group li, kharā ina pākakhui samphang thākha, Tangkhul Shanao Long hili yangkashibingna lupā milaga, chikathā mi china Tangkhul Shanao Longli thānhaiakha, Tangkhul hi kali vāokajikhala kaji hi, iwui group chili, WhatsApp group chili chihokharā chi i kapā samphanga. Tuiyār chi apam hili kahāng hi machāmara, Varewui theikhamateng apam hili khangak sāda chili shilāk kahaiya tuiyār shichinda khalei chi i mahāngshokluipa. Kahāngda khalei malamvanava, mibingna athumwui ningkachāng chi sāngaida, lan eina lokhuikida leisālala, Varivarana pungpāmihaida, lan kazingbingwui, kala Nagali, Khristawui sāra da Nagana leida khalei atam hili, Nagali lokhuikhavai sāda khalei chi mungshungkhavai kaji hi, Varivarali arui, kala minganing kapangkhuida khalei atam chitharan, ithum thuklāk eina seihā sāsa kaji hi, yaruili chi pongailāk haokida, chi kahāng sāna. Kakhaneli, Hunphun eina Hungpungwui hi Peace Committee na ot sārāshunglaga vaoshokki kaji atam tākahaina. Aya SP na hili ali OC wui Ukhrulwui police station wui eina intelligence input khalei chiwui vang eina SP li polaga, SP na vaoshokkida khalei atam tharan mavaoshokranglaga law and order azingli angarān angi sāpai khavai, lairik kapida shongfa chili, shongfa chili pamra hithāhaolu, ngarānhaolu kajiwui kapowui lairik kathei samphanga. Situation hi mathālāk kahai ithum khikha matheivāmana. Iramshong chilala, akha khani matheisālala kashā chi maringphāmana, kala kashā thākha khongnai ramla chithā papamda lei. Da hi shokkahai china shaphaira kaji phaningkhuilaga, ithum kashi chi mashokluikhavai Varivarali kapo chi akhana. Kakhaneli, saklāk kahaiya PGR Solomon Awungana Varivarawui eina thangmei pokhuida PGR sāda ana khak tāmikahai chili, ana decision khuimikahai chili, yarui saikorana honor sākahai chithāda, ajala ithumna shitsangda saklāk kahai ot manga hili tuisak sāmikhavai hāngkahai athumbing chili, ithum saikoranala ya chishapkhavai kaji hi, hi pomisa kaji hi, yaruili maram khaniwui vang saklāk eina chi request kasāna. Ithum kachichāwui khalei pam chili akhon chokda ithum seihā sāusa, laga ina kupsangmikhavai sāki. Naming ringmeiranu, naming thingmeiranu, naming ringmeiranu. Tangkhul naolaowui minganing kida khalei atam chili, yangkashibingna, Nagali maleikashibingna, lan eina rālokhuilaga, athumwui kachāng sālaga, ithumli eina mai sāda da da da. Chithāda chi mungshungranu, Varivara nali yangkada, yangkada. Ithumna vāda mapharar sālala, mapharar sālala, yanmi kashapa, matuimi kashapa, sāmi kashapa, Varivara, nawui lungshap chi yangkada, chitra, kapo, kala kala, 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 haoranu, chithāda, chitharannu, kala, Varivara, nali lungshaplu, nali yangkada, nali. Aina Hunphun District wui ot Varivara, maram eina ringphāmana. Varivara nali yangkada, nali chitra, nali kapo, nali kapo, situation chi nana control sāmihaoda, Varivara nali yangkada, Solomon Awungana, Varivara vaoshokkahai, ya saikorana mayāhai chili, Varivara nali yangkada, nali hai, nali Varivara nali yangkada, Varivara nali Khristawui mayangda, khamashung khangarong eina, ot manga saikorali sāmishapkhavai. maporanglaga, polumira da ngashitkhamiya Varivara, ithumwui sākhui kashap khikha maleithuda, nawui sākhami chili ithumna chihānda misangkahai khuimida sāpaimilu. Na ngashitkahai ungshung khamiya Varivarana kaji ithumli mik eina thengsakmilu. Chieina nawui wungram tekhamatei reikasang sāranu. Jishu mingli. Amen. Rākahaiya haptali kathi kasār shokhaoda shimkhurna church na sāran sāmikahaiwui ningkashi khuirāda lei. Otpam samphangwui ringkaphā hanphutli khuirāda lei. Kala naongarāli reisang reisang haksang hangsakwui vang shimkhurna ningkashi khuirāda lei. Kala kachikathā maram akha khani leida lei. Ina apam hi eina seihā sāuki, nathumna akhon mashokla wuklung eina ngarummiulu. Ithum seihā sāluipai sāsa, seihā sāsa. Khipāna rira, khipāna naora, Varivara nana theiserhaoda nana sākharik kahaina. Aipheina rida vākahai atam hitharan, church na sāmiran sāmihaowa da ningkashi hanphutli khuikharā, Varivara nana khuimida sāpaimilu. Shichinkida khaleiya, kala church wui ramzin yangsangda khaleiya ithumlila khamakhao apa pheipāng tharmihaoda, nawui hanphutli khuirākahaiya pheisā chekchinlāk eina shinkashap pangshap sangmilu. Ningshihaira Varivara, mirin hi nana khamina. Naming tekmateimiranu. Zatthuikahai aja mirin phaningda ithumwui mirin machuklaga, chekchinda, ngasherda, ngarinda, themda, thangmeida, kala sāpaida khalei atamli ngaransanghai sāra da nali yangtit kajiya shimkhur sāranu, chara thenghaoranu, kala nali yangkakā chieina kachihān kathar samphangsakmilu da, aipheina nothākahaiya leikashiya athum saikorawui vang Proho nali mingli seihā kasāna. Athumna mungranu kaji hi Varivara nawui khangarānna. Mi kachivali nana khamunga sākhavai yarhaiya. Shangchonthana Varivara, na khipākhala da nali ngachida, ringda okthuida leilaga, aja nali kakahao chili nana ungshungsakmida, shangchonthana vāzangkhangaiya apam PO chili Varivara nana mayangsak kahai chivang ningshilāk haira. Naming tekmateimiranu. Samphangkhamiwui ningshi khuikharā Proho nana sāpaimilu. Aja nana samphangngasakda khaleina chi mamalailāklala, khanao eina tangda khalei pam chili, ana na khipākhala da theida otram kathāhaowa da, tacham taram kahai, ngasotnaobingna ngayur otsak rumkhangai, akhavābingna leikashi, kala nali khangachee china maram sālaga mangā song song eina khavā lang sāranu, kala ana khalei pam chili, nali maktheiya mipam chili otram kathā sālala, nali otram khangathā kala Vareshiwui khangatei awui eina theida mi kachungkhawui vangla sokhami sāmikhavai kaji hi Proho narik khaoming singda seihā kasāna. Khuimida sāpaimilu. Naming tekmateimiranu. Varivara nawui sokhami ngateisera. Tamtamli, Longthunli, naopamli nana somilaga, naotheili nana somilaga, sokhami mayākhuingasaklaga, naoli zingkum 3 kala zingkum 5 angasut nana ungshungsaka. Aniwui awor eina thangmet eina nganao kakhui maningmana da phaningda khalei chi Varivara mashunglāka. Pangshap chi nana ngarumsangkhamina. Avala avāla ot vākahai atamla ngavai. Avala avāla mangwuising atamla ngavai. Ava avāla pipup kahai atamla ngavai. Naona porala ava avāna masākhami kharar atamla ngavaiya. Kachithāi chi sālala, Varivara tamtamli, Longthunli nana pangshap milaga, lamding tuikhanli, yaryā tuikhanli, darkar kasā chi nana lak lak milaga, nana chipem milaga, nana chipui milaga, nana mavātngasakla reisang, rarsang, haksangngasaklaga, hiranka rāngasak kahaiwui ningkashi khami Proho nana khuimida sāpaimilu. Aruila vākida khalei atam hili, Nao nganuilaga zatran tamchitheilu. Kharar chiwui tharan chiwui eina mayāmara da hānghaida khalei chi, Proho, nali ningshi khuikharā nana khuimida, nali masotmiluishit khavai ava avā chili nana kasoror miluishitlu. Khanganuiya nao khani chili ningchitheida, tamchitheida, hāngchitheida, mapung kaphā miakha sāranu. Naoshinaobing, Prohowui mangāli, nava navāwui kahāng nganālu da hānghaida khalei ringkatheiya mi avāva ngasā khavai Proho nana lumashanmilu, naming tekmateimeiranu. Ithumli Varivara nawui kahor rāshung khavai chihorākhamiya William Pettigrew shi preigaharwui vangla nali ningshilāka. Kasāngkha aniwui aming eina sākhangai kasā shim ithumna masārar leikasāli, nawui ngarānmikahaiya atam angari ungshungda haophokta hiran ngarān sākahai chiwui vang ningshihaira. Lan kachungkha zangki kachila leihaoda, hithākha phāmeirali kaji khuipairali, fund samphangpairali kaji kathānbinglila ningchuk sangkhami chiwui vang ningshilāka. Varivara, ithumli khamiya lan hi ithumna kaphuishan khavai maningla, ithumwui ningkachāngli shin khavai maningla, kha Khrista nawui ot sākhavaina kaji mayāda, nana grade hili shiruk kakhuimilu, grade share hili na kazangmilu da kahāng tharan, ma ili khami hi Khristana awui wungram semkā khavai ili khamina da mathān tuptup eina sheba sākashapa, ngahānkā kashapa mi avāva ngasā khavai, Manglā Kathara china khanamzami khavai, sāzami khavai, rida matuimi khavai kaji hi Proho nali yangkakāna, naming tekmateimeiranu. Aja Phungyo Church li sāya chimang mada, Tangkhulli kahor khungmilaga, Tangkhulli kahor khungmilaga Manipurli ngacheimikahai, kala ithumwui kharing kharakli ngacheimikahaiya Varivara, William Pettigrew na kahor khungmikahai, kala ithumli mirin ngacheimikahai kaji chili yangkāda, Phungyowui member maningsālala, ili kahor khuirākhami i ali ningkashi mira da Varivara phap katā mila samphang khavai, Manglā Kathara china matuimi khavai, ot sāmi khavai, Phungyo member makhaninga athumbinglila matuimida, sāda khaleiya ot manga hili lanwui kasak maleila ngachān khuishap khavai kaji hi, kazingli khaleiya lan saikorawui mapu, okathuili khaleiya lan saikorawui akhava, kala ngayei lungli khalei saikorawui lan saikorawui akhava kasā mapu Varivara, nali yangkakāna, chihānmei chihānna da ungshungmira da naming tekmateimeiranu. Ithumna hili ringphāda pamsālala, kakhanangla phasā leida leiakha Varivara masāmikharar makhalei alungli nana kakhanamzamilu. Sivada khaleiya manglā leida leiakha nana vāmatuimida nana khavā thotmilu. Okathuili shongzang akhuilaga kahap kapan kala bukhamva rokhamrat kala kashi lungli nangda khalei mi leida leiakha Varivara nana kahāng khuimilu. Na maningla khipākha maleimana. Saikora hiwui vang horhai masāla ithumli ngakao khavai honjingjing raida khaleiya Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Arui atam ithumna special number nganāngarumkhavai khavai sāsa. Matailāk eina arui ishiwui youth chairman hāngkahai campers bingwui eina nganāngarumkhavai sāra. Athumna sāki kaji hi camp chili vālaga ithum mirin ngachee kho kaji shāki akha sāda sāki kajina. Chieina ithum saikorana seihā kasā eina nganāngarumsa kaji hāngngaiya. Kala chiwui thijangli kakhaneli All Sisters wui eina ithumna choreography la yangngarumra, da ani khanishina maron maron eina atam chi kharākhuimiranu, kala ina marānganingwuila achiwui Bible pāmi, soshomi kashungna Bible kharāpāmiranu kaji pongai. Khare pāshi china ishiwui youth camp li vākahai ashina atam khuimipā yaora, kala campers mang maningla camp li sharuk khuimikahai leaders bing, kala chili apong ngateingateida media einala khuimikahai saikora china special number hili kharāzangmiranu kaji pongai. Malakap sangda meiya khulaka phungphā kahai ram Hungphun ayoram. Athei khalathei tingwang ivāna rāphangda, awung kawungwangli khuiwui rārang sangda, awor khamong kashakawung tanrei kashāda, Matthew akhum 13 tuizā 33. Kapkachungwui chānjam. Ana khangatei chānjam akha hāngchithei. Kazing wungram hiya shanao akhana khawok ari khuilaga, mathir lup kathum khali manatlaga, makapchungranglakha eina tangda thumkahai kathāna. Matthew akhum 13 tuizā 33. Luke akhum 17 tuizā 21. Khipānakha yanglu hili leili, chili leili da mahāngmara, kaja yanglu, Vare wungram chi nathumwui alungli lei. Luke akhum 17 tuizā 21. Hi Varivarāwui kharinga tuina. Ithumna ara kachikat khuikhavai sāsa, chieina kachikat laali 64 hi sāngarumsa, yaruina pamhaosa, choirna thānmiranu, kala kachikatwui seihā hi ishiwui deacon Vormira Khuina kharā sāmiranu. Chikat kahai lan hiwui vang seihā sāsa. Ringkharing ngathor nali khorumkhavai apam hili thanrā khami ngasoda, Varena ithumli kayākha leishikhala kathā phaningkakhui atam ngasāluishit kajiwui vang Vare ningshishi haiya. Thang kachida Vare ithum mikumo nawui ningyāng khaung, nana ringsakkhangai mirinli mokthui maringsālala, Vare ithumli nana leikashi kala nawui sokhami thang kachida tāshungmiching kajiwui vangla Vare ningshishi haiko. Proho nana somida, kala nawui sokhami shānkhuida, arui ngathor nawui kathara hanphutli apong ngatei ngateina chikatta khuirākahai saikora Proho nana khuimida sāvaimilu. Kala nawui sokhami mataimida tāshungmilu da chiwui vang seihā sāi. Langmeida Vare ithumli mathān thupthup eina sheba sāmida khalei ushers bing, choir bingwui tunglila Vare nawui sokhami tāshungmida, Proho thangthang nali sheba kasāwui ringkaphā khangayam Proho shānkhuingasakmilu. Athumwui tungli nana somida, athumwui kasāsā khavā katam kashi ot mangā kachivali Vare nana zangmihaoda mangā khavang sāngasakmilu da ithumli ngatangkhamiya kharinga Jishu nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Amen. Program li shirui khuimikahai, arui ngathorwui seihā sāmikahai, laa sāmikahai, kala preichak einala sāmikahai, Bible pāmikahai ithum saikorali ningshinaira ko chi hāngluishit lei. Kala chimang maningla aruila khuimikida khalei nathumlila advance eina ningshinaira chi pongaiya. Ishi hanphut laa masāruila, arui atam hitharan VA Parmeiphi ishiwui, achiwui matuiwui, Reverend VA Ayowui apreiva ana laa sāmira, ithum chi nganāngarumpai sāsa, kala hi kuphailaga phonda ishiwui matuimina atam khuimihaoranu, kala phonda pho pa kazatla, kala katang eina tangda ana singvākhavai ali atam chi misangda lei. Kasangbing saikorali ringkaphā salām mida lei. Amei ini hi ramamānlaga mirinwui aman kasak kachungkha shānkhui ngasakai. Kala marakhaliva mirin pheikar hiva thaknali chang kajila machuk kakhui samphang ngasakda lei. Leikashibing, ithum hili Varivarana okathui hili sāman langphai khavai chihokharānai. Ithumna mathuisangda khalei katonga chi ithum zat thanghonva katonga naothāserhaora, kha shitkasanga ithumbingwui vangva ringphākhala kajiya kazingramli katang mavaila Proholi masotlāk eina masotmirumra. Ithum saikorawui vang sokhami ngasāranu. Khi yarsāmi ha, khi mangshimān do, i okathui hili rāpharā thang, maphākhui sāma, iwui shimshong fa, thangmali kho atam, iwui phaikar. Ina okathuili sākazāla hi, kazingrao thingthing ningasoda, shitkasangbingna lākasā ramli, iwui laa hila sāluishitra. Moreina bengkahaiya ram hili, morei leimanna taikasang chi. Sāman lamphai ram, ikhi khuiphungda, hanungli do iwui ram kachangli. Ina okathuili sākazāla hi, kazingrao thingthing ningasoda, shitkasangbingna lākasā ramli, iwui laa hila sāluishitra. Okathui hili ina haoshonra, Prohowui mingli laakhon hina. Iwui mirin hi Ada zanramshong, mavāshungranglakha i vaoshonra. Ina okathuili sākazāla hi, kazingrao thingthing ningasoda, shitkasangbingna lākasā ramli, iwui laa hila sāluishitra. Iwui laa hila sāluishitra. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Prohowui zimiksho khamathā atam ngathor nganaochao kahai samphangda Varivarali ningshilāka. Yo Baptist Church li rākakha, church sangateiwui eina ngateida lumlāk eina theiya. Chivang iwui ningli Phungyo Church liva rākāngai shonna. Kha ngalang ngazā eina ithum apam kateida Sunday chungkhameiva church sangateili zathaida ithum marāsālala Phungyoli leishilāk eina lumlāk eina phaningchinga. Arui ngathorla hithāda atam Reverend Chakleikabing Pastor na ili atam khuikhavai a mazatranglakha, atam chikāmida ningshilāka. Arui ngathorwui Hili rāzangkahaiya nathum saikorali salam midalei. Ithumwui leikashiya Associate Pastor, kala deacon bing, langmeida church khararnaobing, rāzangkahai ojā ngarā saikorali, iwui kathuka wuklung hi eina, iwui shimkhurwui kala office wui salam midalei. Ringphālāka ngathor, khokharum atam lumlāk eina seihā kasāla, ithumwui Associate Pastor thānlaga ringphālāk eina sākharā theilaga, kala youth bingna laa kasā nganālaga ringphālāka. Preiwui nila rarmamānda, kharok hi masomamānda, mamathāla, laa sāngailāka. Iya ara rarhaida laa masāmana, guitar mang singmana. Laava ipreiwuina sāda khaleina. Part sangda nathum zāra zāra jina masangdi. Tara ngathor hi Bible pāmiwuina, Bible ringphālāk eina pāshokmi tharzarina, ithum Varivarāwui tui hi kasunakha, Varewui wungram kaji maramli matuingai kajina. Ithum hi Varivarāwui wungramwui vang seba kasāsera, kala Varivarāwui wungram chili zangkhavai langphei kazatsera. Chieina ipreiwuina laa sāda khalei chi, chiwui maram. Kala ithumna aja tarākha Varivarāwui tui hi apong kateitei eina ithum matuida lei, pheida lei, Bible study sāda lei, youth bingna camp sāda lei, katonga chi Varivarā wungram hili zangkhavai, Varivarā wungram hili ithum pamkhavai kasāsera da khui. Chiwui vang eina arui ngathor hi ithumli pāshok kahaiya tuipong hi ina tuipam Matthew eina Luke wui hili pāshoklaga, Varivarāwui wungram kaji maramli matuingai kajina. Varivarāwui wungram kaji atam tharanli, ithumna Bible katonga hili pākhayang atam tharanli, Varivarāwui wungram hina central theme na jiko. Ithumwui theme, Bible li zangda khalei katonga hi Varivarāwui wungram kaji hina central theme na ji. Chieina Varivarāwui wungram kaji atam tharanli, Varivarāna khamong apam chili Varivarāwui wungram kahona. Kala Varivarāwui wungram chiliva chingri kahai, yang, kala Varivarā khamashung khangarong, khamathān chi khalei. Ithumna church li rālaga Varivarāwui wungram chi mibingna, preacher bingna matuilaga, ngayamlāk eina nganākhuilaga, wuklungli ringkaphā khamathān samkaphang, chingri kahai samkaphang chi Varivarāwui wungram. Chiwui vang eina arui ngathor hi ithumna Varivarāwui wungram maramli kasunakha machukrumngai kajina, share sāngai kajina. Ithumna Bible li athum Bible pāmiwuina pākashok atam tharanli Matthew nava kazing wungram da shichinna. Kala Luke nava Varewui wungram da shichinna. Matthew na khiwui vang eina Varivarāwui, Varewui wungram da shichinhao, Luke na, sorry, Matthew na khiwui vang eina kazing wungram da shichinhao, Luke na khiwui vang eina Varewui wungram da shichinhao kaji atam tharanli, Matthew nava Jihudiwui context li kakapi sāhao, kala chili, chiwui chili ministry kasā ngasāhaoda Jihudibingnava Varivarā hi hakmahāna phung, Varivarā hi tuina phunga, Varivarā hi tekmateina phunga. Chiwui vang eina Varivarā hi tharkhamatheng ngasāhaoda athum hi direct eina Varivarā da aming mashinglengla, athum ming ngasan athishurda athum hi chelāk eina, ning ngasālāk eina tui kahāng chila Varivarā da mahāng. Kha kazing wungram da athumna shichinna da hāng. Kha Luke nava Gentile naobingli, Gentile bingli, kala Samaritan naobingli, shanaobingli, langmeida morei kaphungabingli kakapina. Kala Jishuwui ministry hiva okathui katonga huikhami samphang khavai vang eina Varivarā, Varewui wungram, Varivarāwui wungram da direct eina kakapina da hāng. Chiwui vang eina ithumli phap tākhangasaka kazing wungram chilala, Varivarāwui wungram chilala akhana, hi kakhalat akhana. Chivang eina ithum katonga hi kazingram, Varewui wungram chilala, khikha kakai maleimana, shikazinli chang, ithumli phap tākhangasaka va Varewui wungram kaji hina khamataina. Chiwui vang eina ithumna arui ngathor matailāk eina ithumna Luke chapter 17 wui 20 chili pākhangai atam tharanli, Pharisees kaikhana Jishuli Varewui wungram katharan rāra khala da khangahān eina, ithumli ngahānkai, athumli ana ngahānkai, Varewui wungram chi mik eina yuikhui kapai machut eina rāki kaji maningmana. Khipānakha yanglu, hili leili, chili leili da mahāngmara, kaja yanglu, Varewui wungram chi nathumwui alungli lei. Arui ngathor ina ngahānkhangai ila zangda, Varewui wungram chi khalei matheikhala, nawuili maleikhala? Varewui wungram chi nawuili maleikhala? Ithumna church sākālaga, ithumva Varewui wungram chili zangkhavai, Varewui wungram chili pamkhamei, Varewui wungram chili ithum mathānda pamrumkhavai church sākakāna. Kha arui ngathor rākakā katongana ithumna machukki kaji, ithumna thāda wuklungli, ningli machukki kaji, Varewui wungram chi iwuili maleikhala kaji hi machukngasakngai kajina. Varewui wungram chi nathumwui ngalemli lei da hāngda leida. Nathumwui alungli lei. Nawui ngalemli lei da hāngda leida. Varewui wungram chili kathei, phap katā leihaira kajili ringphāmeida khangatei maleilui. Chieina ithumna Varewui wungram chi ithumwui alungli lei, iwui ngalemli lei kaji phap tāpaimei khavai, ina point akha khani hāngngai kajina. Chieina Varewui wungram chi ithumwui alungli lei kaji hiva raikhami, healing. Kazāt raimihaira jiakha, makaphā kameo seihā sālaga Jishu mingli kasamshok haira jiakha, Varewui wungram chi nawuili leihaira kaji. Ina ministry li seihā sāzālāk kahai khalei, Varewui wungram chi rāsungmilu. Kala Varewui wungram chi rāsungmihaida, chiwui masot khami i seihā sāzālāka. Iwui wuklungli ningli phap katā khaleida kasāna. Varewui wungram chi ithumna seihā kasā atam tharanli kazāt raimihaira, kala makaphā kameo shokhaira kaji atam tharanli, Varewui wungram chi rāhaira da theilu jida. Hi ithumna Matthew chapter 12 wui verse 28 chili pākha, kha Varewui Manglā eina ina kameobingli kasam kashokna jiakha, Varewui wungram chi nathumwui tungli rāhaira jida ji. Matthew chapter 12 wui 28 chili chang. Ina atam akhali, preinao akha, khararchan hila akha khani chila hānghaira. Preinao akhali, makaphā, makhayā kameo china ngayāre khareng thailaga mapingasaksa. Awui apāngli makaphā kameo china singlaga, shimrap ashi kamanung chi kahakawo. Shimrap chili pen, maningkha pencil khuilaga kapi thaingasak china. Chieina shim chi vākhang atam tharanli, ngayāli ana yekta thaida, yekta ser kahaina chi chang. Chieina thangkha chi matheiranglakha, preiva china rāhorāsai. Ojā, ini makaphā kameo china ngayāli khareng thai, iwui apāng singlaga re khareng thai, i shimrapli kapilaga kapi thathai, pencil eina pen eina kapi thathaida i mapiwalākmana da phasā chila kha kaosanghaoda. Kha ning makhangachā chi. Kha makaphā hi themlākawo. Chieina awui apāngli singlaga re khareng thai, thathai chieina hi chothaida ili rākahāng. I pastor sāsāhaida. Chieina, ya, chon chithāla, i nawui shimli rāga seihā sānga, ina deacon khani kathum hokhui, i preivala zang. Thei ithum seihā sārumra da khavā atam tharanli, awui shimkhali common room li zanghaira. Zanglaga, deacon ararna haophok khavai seihā kasāmiruna jo duty li na Bible pāshoklaga seihā sārumkhavai sāsi. Deacon pa china seihā sālaga haophok seihā sākuphaira jina, Ojā, arui chi ithum iwui shimli kasang atam tharanli makaphā khameo chi iwui Bolero li tongda lei de. A gari khani ngavā chi. Akhana Bolero na, akhana Maruti 800. Bolero chi singthuihaiakha Maruti 800 li katongthuihai. Maruti 800 chi singthuihaiakha Bolero li katonghai kajina. Chieina athang chi samkaja chili Bolero li tongda lei de, shokyangsina, thāra phulo, thāra phulo, achon thāra phulo, seihā sāphu sila. Kathumsi Varivarāwui tui pāshoklaga, Jishuwui mingli, makaphā khameo chi shokhaoranu, hiwui eina yāmhaida, amai tharanli asireo tālaga, ngayi lungli, ngaphum, ngahik thāthaoranu, da ina seihā sālaga, kathumsi seihā sālaga, chara achon shokyang. Shokyang atam tharanli a chi yāng eina yanglaga, ojā ara maleithura. Chide. Varivarāwui wungram chi rāshunghaira. Shimkhur hili Varivarāwui wungram chi rāshunghaira da seihā sālaga, ithum mathānmate. Naoda samkaphang atam achon kathā khala ja, ojā chithang onen marāluilākthura jide. Leikashiyabing, ithumli pastor na, deacon na, seihā sākhami atam tharanli, Jishu mingli seihā sākhami atam tharanli, kazāt raikahai chi, makaphā chibing shokhai chi, ithumwui lungli, kala shimkhurwui lungli, Varivarāwui wungram chi rāshunghaira kaji theilu kajina. Kazāt mang maninglala, khameo mang maninglala ithumli, Varivarāwui tui chi, ngayāmlāk eina nganākhui ngasakda ningyānglāk eina kazing wungramwui shongfa kathei chi Varivarāwui wungram rāshunghaira kajina. Raikhami, ning kazāt raikhami, okathui kazāt raikhami, kala makaphā khameona ithumli disturb sāda raikhami shokhai chi Varivarāwui wungram rāshunghaira kaji theilu. Leikashibing, arui ngathor, ithumwuili Varivarāwui wungram chi rāshunghaira kho. Varivarāwui wungram kaji hi Jishu rāthang hon, Jishu rāpharāthang hon, Varivarāwui wungram chi rāhaira kaji mi kachivana theiranu jide. Varivarāwui wungram hiya kayānghan thā kathāna jide. Ithumna Bible chi minmeida, Matthew wui chi pākha, Varivarāwui wungram hiva kayānghan kathāna jide, kayānghan thā kathāna jide. Kateonaona, kahaksang mamanda, Varivarāwui wungram chi Humphunli, 1896 li, Awo Raihaoli rāsamphangda, Varivarāwui wungram chi haksang mamanda ara Tangkhul mang maningla, Manipur katonga Varivarāwui wungram chi haksangmudala. Kha aja khananglāk kahaiva, Varivarāwui wungram chi American li phaolāk eina leisālala, US li phaolāk eina leisālala, Varivarāwui wungram chi American liva mashun kasangda da thei jide. Teosang kathāda thei jide. Kha aja Varivarāwui ot kasā chi yanglu, China li, Vareshi tarākha shokda khalei chi, Varivarāwui wungram hi tarākha haksangda lei. Chieina Varivarāwui wungram hi kathāda, kakhaneli kathāda theipaimeira, ithum phaptāpaimei khavai, Varivarāwui wungram chi shitkasangna, Varivarāwui wungram chi. Ithumwui shitkasang hi kali leikhala? Mibingna shitkasang khalei chitharan, Vareli leikashi chitharan, kala khongnainaoli leikashi chitharan, Vare wungram chi chili lei kaji theilu. Ithum akha eina akha leishi khangarok, ithum akha eina akha shitsang khangarok. Phungyo Church li, ithumwui church secretary Ashongna ot kasā chi i shitsanga. Deacon bingna, khararnaobingna ot kasā chi i shitsanga, adi ithumli chān. Associate pastor Ojā Setna sāda khalei chi i shitsanga, ana vāhailaga masoimana. Kaji hi Varivarāwui wungram khalei hi. Leishi khangarok. Khokkha kasā chi Varivarāwui leikashi khalei chi, Varivarāwui wungram lei kaji ithumli theingasak. Kala Varivarāwui wungram chiya humility, langkaso makhalei. Chang, ningkathar, kala athei khamathei chi Varivarāwui wungram. Varivarāwui wungram hi langkaso maleimana. Varivarāwui wungram hiliva athei khamatheina pemmi. Varivarāwui wungram hiliva ithum ning katharna pemmi. Ning kathar athei khamathei chi Varivarāwui wungram. Chieina aja ithumwui church wui lungli, for example, Phungyoili athei tarākha matheida lei, khokkha sāda lei, ning kathar mina chungmeida lei. Kaji hi Varivarāwui wungramna. Bible wui athishurda wungram hiva Jishu rākapharā chili rākahaina da hānga. Ithumna Bible li pākhayang atam tharanli, Gospel John chapter 3 verse 3, 5, 6 hi pākha, Jishuna ngahānkai, kachangkhat eina ina nali kahāngna. Mapharāluishitlakha khipākha Vare wungram chi matheirarmara. Jishuna ngahānkai, kachangkhat eina ina nali kahāngna. Kachikathāna tara eina kala manglā eina kapharā maningakha Vare wungramli mazangrarmara. Phasāna kapharā chi phasāna, kala manglāna kapharā chi manglāna. Chieina ithum tara eina kala manglā eina pharāluishit kahai maningla Varivarā wungram chi mazangrarmara. Ithum hi Varivarāwui wungram zangkhavai hotnā ngaserda khaleina. Chieina ithumna pharāluishit kaji darkar sai. Pharāluishit kaji hi khili horakhala? Jishu Khristali iwui huikhamena, kala Jishu Khrista hi iwui Prohona da khamor eina hāngkaphat mi kachiva huikhami samphangra, chili Varivarā wungram hoi. Ithum pharāluishit kaji darkar sai. Kolkatali shepshinao akha missionary sāda zingkum 14 ungpamma. Pao hāshoka. Bible pātheihaida, atui alā sātheihaida, matuitheihaida, pao hāshoka. Zingkum 14 pao hāshoklaga a mapharāluishitsāmana. Miva tarākha Jishuli khuisanga. Kha khalattava kazingram akhamai shongfa chi 14 years wui mamangli a maleisāmana. Kasāmangmei a, katheimangmei. Kachangkhat practical awui hili khuisangkahai maleisāthui. Chieina after 14 years a ning ngateilaga Varivarā wungram chili i zanghaira kaji hi ana ning ngateinao. Leikashiyabing, ithumli Vareshi kathāna sālala, church member kasāng kasā sālala, meeting kaching sālala, mapharāluishitakha, ithum kazingram chi matheirarmara, kala kazangla mazangrarmara. Chiwui vang eina ithum kazingramli zangkhavai arui ngathor, mi kachivali, rāzangda khalei kachivali, Varivarāwui tuina ngahotda lei. Chisānmida lei, ithum kachiva pharāluishit phungra kaji hi hāngngai. Matthew chapter 5 wui verse 3 chili, manglāli kachāmbing chi sokhamina, khikhalajila kazingram chi athumwuina. Kharepali edition liva manglāli kakahaobing dala hānga. Chieina ithum manglā chili, kathara chili, Varivarā chili kakahaobing, ithum kazingram chi athumwuina jida. Matthew chapter 5 wui 10 chili, khamashung khangarongwui vang rekharek kahaibing chi sokhamina, khikhalajila kazingram chi athumwuina. Varivarāwui vang, Jishuwui vang nganingtit kahai, chiwui vang chotchāng kahaibing chi kazingram chi athumwuina jida. Mark chapter 1 wui verse 15 chili, rekkahai atam chi rāhaira, kha Vare wungram chi nganaishun haira, ning ngateilu, kala paokaphā chili shitsanglu. Ning khangatei maningla, ithumwui khayon khamāng morei chi ning khangatei maningla, khangatei phemmi khamai, kala Varivarā wungramli zangda jiakha ning ngatei phungrali, hāngphat phungrali, kaji hi Varivarāwui tuina kahāngna. Vareshiwui vanga Vareli mungkhangasak apam chili, Varewui wungram leikahaina chiya, mibing chili raimihaira, kala shitkasangbing kazip ngarumhaira kaji hi, hili kahāng. Ithumna thākha Varewui wungram kathāda phākhuipairakhala, phākhuirakhala, kathāda samphangpairakhala kaji atam tharanli ithum seihā sāra. Seihā kasā hi akha. Seihā kasā hi Varivarali chān khangazekte. Varivarali kasai kachān ngazek yangra. Mi matheila kaji ngayā tangkhamangli thāda Varivarali chān ngazek yangra. Nawui petkawui eina. Thāda nana ningthuklāk eina, ningaronglāk eina, ningthānlāk eina Varivarali phāyangla, na nganaishunhaora. Kala seihā kasā eina ithum Varewui wungram chi phākakhui hi seihā kasā hi khamataiya. Kala chi ithumna Genesis chapter, sorry, Matthew chapter 6 wui 9 to 13, Prohowui seihā kasā ithumli tamkasā chi. Kazingramli khalei ithum saikorawui Avā, naming tharmathengmeiranu, nawui wungram rāshungmilu da seihā kasā chi. Kazingramli nawui kaphaning eina khavai thāda, okathuilila nawui kaphaning eina vaimilu. Varivarawui kaphaning vaikhangasak chi Varewui wungram. Kala Vare tui kapā, Varivarawui tui hi ithum pāla phumla phumki kajina. Ithum malaichāra. Varivarawui tui hiva iwui pheiwui thaomeina jide, iwui shongfawui kahorna jide. Psalms wui 119 wui 105 chili zangda leide. Varivarawui tui hi kahorna, Varivarawui tui hiva shongfawui thaomeina jide, pheiwui thaomeina jide. Da Varivarawui tui hi tengdeina. Kala Varivarali khokharum. Aja ithumna khorumda khalei hi, himang eina matangaipai. Shimlila, nana kazat zat pamli Varivarali khokharum hi khamataiya akhana, kha ithum kazip khangarum hi aman saklāk kahaina. Kala ning khangatei athang hāngngaira, Varivarawui wungram hi ithumna phākhuisa jiakha, ning khangatei hi khamataiya akhana. Kala Varivarali masotmi kathei, ningkashi mi kathei hi Varivarawui wungram kathei mina ningshi thei kala masotmi thei kaji hi hāngngai. Aja matailāk eina Varewui wungram kaji hiva Varena khamong apam chili kahāngna. Chiva awui wungram chiya kazingram. Ithum atam aja ithumna theikhui kapai, phaptākhui kapai chiva Varivarawui wungram hi kazingramna. Kakhaneli okathuili kazingramwui ama sāda kapai church na. Church hi Varivarawui wungram da. Aja ithumna church li rāphāphā kaji maningmana. Manipurli sā, rimeikap kaji Ava Church, Phungyo Church, Varivarawui wungram chi hilina. Chieina ina athang iwui tuihaoli kahāng chi, Phungyoli rākha ninglumnai, khokharum chi lumnai. Manglā zanglāk eina thei, Varivarawui wungram chi ina hili amachut tarākha theikhui. Chiwui vang eina ithumna Varivarawui wungram chi ithumwui mirinli, wuklungli, shimkhurli leingasakki kaji. Chitharan chiwui ringkaphā tekhamatei chiya chingri kahaina, khamathānna, athei khamatheina, khamashung khangarong kaji hi hāngngai kajina. Atamla kachang haira, naomeikapta ina Bible text akha pāshokngai kajina. Daniel chapter 2 wui verse 44. Daniel chapter 2 wui verse 44. Chitharan atungshongwui Varena khangachipa wungram akha sākara. Kala chiwui sākashap, makashap pangshap chi yur khangateili mahorsangmimara. China wungram saikora sākathān haora, kala chiya leisingra. Ide. Okathuili wungram tarākha leisāra. Tangkhul wungram, kathem thangkhameibing wungram, Khaung kachida Tangkhulwui awungana munghaoda wungram tarākha leidalei. Okathuiwui lanwui wungramla leisāra. Kha katonga chi shimānhaora, Varewui wungram china munghaora jida. Aruihon hi, ina machuklaga Millennium Kingdom teokha study sāda khalei. Zingkum 1000 shitkasangnaobing ringphālāk eina Jubilee khotchopli akhurli zanghaora, zingkum 1000 hi shitkasangbingna ringphālāk eina Jishuna munglaga okthuiki. Chili ithum hithāda okthuiki. Thikahaibing chi ngakarthuishitra, shitkasangabing chi mashitkasangbing chi mathuimara. Mangakarthuimara jikhurwui eina. Laga zingkum 1000 ithum hi shitkasangbing okthui, chili Millennium Kingdom hoi. Zingkum 1000 ithum okthuirumki kaji. Chieina ina machuklaga, is, arui ngathor hi, Phungyoli mi 1000 sāphangā rākāda khalei hi, zingkum 1000 okathuili zangser singja ringphānāra da thang hi, i yaron ngalābingna laa kasā chingnālaga, da machuk kajina. Chang, zingkum 1000 chili, 1000 chili, makaphā kameo chipi chiva, athumli akhurli zanghaora jida, mashongzangra jida. Chiwui thili, zingkum 1000wui thili chihonhaora jida. Zingkum 1000li ithum shitkasangnaobing okthuirumki kaji chili kaphā hāngkhavai maleiki jina. Leikashibing, ithumna aja Vareshi kasā hi sāphaphā kaji maningmana, kha Varewui wungram katang makhavai chili, ithum chili okthuikhavai aja ithumna Vareshi sāda khaleina. Kathem theithangkhameibingna aja ithumli yang eina Varewui wungramwui maramli tamchitheida khalei chi chiwui vang. Arui ngathor rāzangkahai saikora ithum Varewui wungramli zangda ringkaphā khamathān chi mi awui yer ngasāranu. Rāzangkahai saikorali rānsomiranu. Phasā khamathā, khamathān, shimli hanunglaga shimkhurlila chingri kahai khamathān chi, sokhami chi, Varewui wungram chi nawuili rāshunghaoda, chikathā mirin chi okthuiranu da, ina tuikhur hi shurlāk eina hāngsangngaina. Ithum Prohowui phākazat khuikhavai sāsa, choir na laa akha sāmisāra, laga ithum saksāda leina ithum laa akha sāmisāra. ngathor rāzangkahai saikorali Prohowui asā kala ashee samphang khavai katongali welcome sādalei. Hili nganingda khalei ithumwui sepabing kala administrator sāmi kaji Naraoyi, Varena somida ithumwui seba kasāli mapung phāmei khavai Varena ngachonmiranu. Ithum katongali welcome sādalei. Varivarāwui tuina hānga, kachikathāna khalatta shaipaira mashaipaimara kaji machuklaga khamui chi shairanu, kala tengkot chi mangranu. Khikhalajila phasā eina ashee chiwui kakhalat matheila kasāya kala khamanga chi khalattawui tungli bichar sākhavaina. Ithum katongali hithāda Varivarāwui tuina ngahotluishitda leili, Jishu nathumli hānga, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna. Miwui Naomayarawui asā mashaiakha, kala ashee mamangakha, athumli kharing kaho maleimana. Iwui asā shaiakha kala iwui ashee mangakha, katang makhavai kharing samphangra. Kala ali khanao zimiksholi ringshok ngasakra. Khikhalajila iwui asā kashak kazā lāka, kala iwui ashee mangkhavai lāka. Iwui asā ashee khamanga chi ili lei, kala i ali lei, kaji hi Varivarāwui tuina. Seihā sāsa. Kathara, kathara, tharkhamatheng kasā Akhava Varivarā, arui ngathor kathara hanphut pam hili narao ithum seba sākida nganinghaira. Ithumli pangshap milu. Kala Varivarā sebabing hili tharmathengmida athumna nawui asā kala ashee yaokhavai eina mi kachivali Jishuwui azak kala tekhamatei theikhui ngasakmilu. Rāzangda khalei saikorali hi samphangda Varivarā Proho, phasā kaphā lang sāranu, ning kazat leila rairanu, phasā kazat leila rairanu, kala shimkhurli chingri kahai maleila chingri haoranu, khiwuivang khala jiakha nawui chingri kahai raikhami Jishu chi lāka. Arui ngathor narao ithum saikorana Khristawui asā kala Khristawui ashee khuisingkida ngaranpinghaira. Proho naraowuilila nana pangshap milu. Kala seba sāki kaji ithum saikoralila Varivarā khangavengkong kahaiya nawui tekhamatei phongshok seba sāngasakmilu. Samphangki kaji mi saikoralila Varivarā makhavāta sokhami samphang ngasakmilu. Proho, angarān angayei saikora hi ungshung vāshung ngasakmilu, nawui sokhami chi ithum saikorali tāshungmilu da ngatangkhameiya khamang kaja Proho Jishu Khristali seihā kasāna. Amen. Ishāmeina khamui chi khuilaga seihā sāzangda, seihā sāzangkahai eina serkhaida athumli mida hānga. Hiwui asāna, ili phaningungkhavai sālu. Ngachaili mazangkaphang leila? Ithum khokkha sāda seihā sālaga sāngarumsa. Khamei chi saikahaiwui thili, thank God chi khuida hānga. Hi iwui tuingashitwui asheena. Nathumna ili phaningkhavai sālu. ngachaili mazangphang leila, pāngkhangkāmilu. Ithum khokkha sāda seihā sālaga Khristawui ashee hi khuingarumsa. Ithum saikora Vareli somiranu, khangazang sāda 572. Katonga khayā kachi ningkada choir na thanmisa. Leikashila, tekhamateila, Varivarā nali midalei. Na kayākha phākhala, arui ngathor Varivarā narao ithum saikorali, nana ngathing kharā atam tharanli i leisāra da nganingkā kahai shanao mayarnao sāserranu. Proho nali ningshina haira. Ithumwui khokharum lumlāk eina nana rāthankhami vang, nawui tuila, kala nawui Prohowui phākazatda singkā ngasakda tacham taram eina kupchang ngasakda ningshina haira ko. Church hili mataimada somilu. Church hi phasā kaphā khokkha kayāngkha kasāng sāchingranu. Rāzangda khalei saikorali kakhanang kakazāna Varivarāna kanmida, raichao kokchaoda Varivarā mathinglāk eina pingpangda okthuiranu. Varivarā, Proho narao ithumli ara manglāwui raishali saksāmida, Proho apam hiwui eina chihomilu da, Avāva Varivarāwui leikashi, Anaomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngayur khami chi, arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen. Amen. Oh, ningshi haiko.